je fais le décompte. 10, 9, 8. 8. Non, arrête, c'est bon. 9. Yo les patalos. Voilà, c'est tout. J'avais pas besoin d'en dire plus. Oh. Bonjour à tous, aujourd'hui on se retrouve pour le deuxième épisode de No Aesthetic Things. Vous savez bien c'est quoi le concept, on est sur cette fameuse page Twitter et on va regarder des images bizarres et tenter d'y avoir des explications. Alors on va tenter, avec ces deux là, je sais pas en fait. On va pas en trouver, c'est impossible. Première image, 2019, moi, de quoi? J'ai rien compris. On passe tout ça, allez. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Mais c'est quoi ça? Dans Disney, dans les animés. C'est vrai que ce serait plus marrant de voir des films Disney comme ça. Le plan d'évacuation court. Yes, on travaille pas, on est dans la cour. Oh, mais c'est n'importe quoi. Et c'est marrant, c'est marrant. Mais regarde avec les trucs de la vitre, c'est drôle. Oh. Je savais qu'il allait faire ça. Je sais pas, c'est une bonne... C'est une bonne musique, hein. Thanos, nouveau snap. Une glace qui commande une glace au marchand de glace. Oh, Quand une araignée mord un humain, ça devient Spider-Man. Quand un chien se mord, ça devient un chien. c'est un peu con ça. Coca-Cola. Nettoie tout avec ça, tu vois, c'est bien. C'est bien. C'est bien. Je fais pas de placement de produit, vous inquiétez pas. Merci Coca-Cola. Oh. C'est là où ça aurait tout splitté partout. Je bois un peu, ça vous dérange pas? Ah! Tous les signes dégueulasses en fait. Oui. Voilà. Ah mais c'est vrai. Oh le pauvre chat. Oh la tête du chien. Ah moi et le reste du... Oh, bah ouais c'est vrai que... Ah! Non. Putain, on dirait vraiment une vraie chaussure, c'est ça le Mais pire. C'est pas une vraie chaussure, c'est du gâteau. Bah ouais, regarde, c'est du gâteau. Starbucks, je connais, mais Sbartux, je connais pas. Ah, la humeur limousine. Non, à mon avis, il y a plutôt un marié qui a dû aller à l'hôpital, donc alors voilà. Bah c'est pas du tout un hôpital, c'est une limousine. Mais non, mais d'où est-ce qu'on a pris la photo si c'est un hôpital? Pff, je te le dis. N'importe quoi, on dirait que scène de l'oreille. Quand t'essayes d'avoir un style, mais ça passe pas, tu vois. De l'eau ou de l'eau? Bah de l'eau. J'hésite entre l'eau et l'eau, là, c'est... Ouais, mais on dirait même pas qu'il y a de la glace, au fait. Mais oui. Aquaman. C'est plutôt qu'il reçoit de l'eau dans la tronche, non? Non, ça rentre par ses fesses, ça crache par sa bouche. Bon. Ah bah lui il a flippé ça. Oh ça fait rager par contre. C'est pas droit. Ça va. Non. C'est juste qu'ils ont déplacé Mais c'est pas droit, c'est... Bah oui, c'est... Mais 8 Go de RAM, une seule fenêtre Google Chrome et mon gestionnaire des tâches. Bah non, moi clairement Google il me fait pas ça, regarde j'ai plein de fenêtres ouvertes. Ah. Regarde. Mais c'est il est où la tête du petit? Bah en fait la tête du petit est là. Tu vois? Et là t'as le grand-père. En fait la tête du petit elle coupe là, tu vois. I love 65, I love 66, 67, 68, y a pas de 69, 70. Ah ouais, y a pas de 69, histoire de pas faire d'allusion, tu vois. Vous pouvez fumer, mais il est interdit de fumer. Mais c'est... On peut fumer les pétards, mais pas les cigares. Bon, allez. Ah. Bah au moins il retrouve son nez, tu vois. Mais c'est pas un jouet pour enfants, c'est un jouet pour... C'est glauque ça. Nice, 1, 0, le cul. Non. Ah, ça veut dire fesse. L'enfant a été chopé par sa mère. À GTA. Il est dans un bar à... Tout pile le moment où ce que sur GTA il y a une pute quoi. Serviette invisible. Non. Oh, le 1€. Ah, ça c'est des bonnes toilettes pour des réunions, tu vois. Ah oui. Ouais. C'est du enfin. Non, mais
c'est n'importe quoi. Ah bah là... Si Ah t'aimes mais les oui, chats, c'est pour les gens qui voient pas très bien de loin. Oui. Non, non, regarde la tête du chat. Si t'aimes pas les chats, c'est... Ah là, on est sûr que le chat peut pas toucher le sapin. Ouais, mais je pense plutôt que c'est un sapin J'ai en l'impression plastique qu'à qui est l'envers, en fait. tenu au... Bah, au moins, tu vois, le chat, il peut pas toucher le sapin. Ouais, c'est quoi ce truc? Coucou, tu veux venir chez moi? Chut, l'évier, ne pleure pas. Ah, Ah, elle est devenue plus grande. Ah, c'est un coussin mouchoir. Ok. n'importe quoi. T'as des mouchoirs qui sortent du coussin. Bah, ça peut Ouais, être j'ai utile, un là. petit cousin. Ah mais oui, il a renommé Minecraft Fortnite. Bah, Fortnite, c'est de la merde. Donc Minecraft aussi. Non. Comment est-ce que les docteurs écoutent de la musique? Alors, je sais pas si oui. Kleenex. Oh, j'ai belle juste à côté. Mais ou sinon... Non, je sais pas comment. Ah, mais ou sinon, si t'enlèves toujours tout, ça fait... Ah, ça sort de son cul. Ah, et toi, t'as reconnu directement le JBL, Bah charge oui. 3, bah oui. En même temps. La voiture de Dieu, la seule qui reste soleil. Si. Et Pepsi. Mais c'est... Non, mais ça, en fait, tout ce qui est comme ça, qui n'est pas la même marque, soit c'est un montage, ou soit Non, c'est non. parce que la marque... Non, c'est pas un montage. Il y a un temps, Coca-Cola permettait de mettre le nom que tu voulais. Et depuis, bah, il y a des gens qui ont fait de la merde, mais heureusement que maintenant ils le font plus. Soit un montage, ou soit la marque qui s'est complètement trompée. Comment faire un ultra Oreo? Ah, mais oui, tu dois faire... Ok, mais... Cuire tous les trucs blancs et cuire tous les trucs Non, tu les cuis pas, tu les grattes et tu les mets, puis c'est tout. Ah, comment prendre en photo une... un papillon? Comment faire un écran plat? C'est n'importe quoi. Ouais, parce que derrière, après, le mec il pense faire une photo, mais il est sur l'application calculatrice. Ah, là on dirait que le soleil masse le mec. T'inquiète pas, mon pote, ça va aller. Ah, ok. On essuie le tableau avec un sac. Là, c'est normal, c'est logique. La gueule. Ok. Non, mais très bien. Ah. Mais ils sont cons. Ah, des nudes de cul immédiatement. Des fesses immédiatement, j'en veux. Ah, comment transformer le logo de sa voiture en plat pour manger? Bah ouais. Bah clairement ça peut le faire, c'est pas con, c'est pas con. Mais quand t'as des bagnoles qui servent plus à rien. Il fait croire que c'est une personne qui lui prend photo, mais en fait c'est lui-même. Bon. Ah, Oh non. pour avoir des meilleures photos. Ah, c'est surtout... c'est Bah en fait les Nokia n'ont pas d'appareil photo. Quand on prend un chien, il reste droit. Quand on prend un chat, ça devient un pont. Non, ouais. Non, mais ça c'est vrai en plus. Le plus pire c'est que c'est vrai. Ah, Les chats aiment. c'est ça quand on se fait livrer par Chronopost. Ah, ça c'est les méchants garçons. Coca-Cola et Pepsi. Ça c'est des méchants garçons. Pourtant c'est pareil. Est-ce que à chaque fois qu'on va voir des bouteilles de Coca ou Pepsi, tu vas boire Oui. toi? Kia, Nokia. Ah, là je sais pas si ça va freiner bien longtemps hein. Les polices comme ça c'est l'équivalent des fenêtres pop Windows XP. En Afrique on récupère l'eau comme ça. Dans un carton. Le chien il fait caca et la Pixar Animation Studio. Ah. Mais c'est n'importe quoi. On dirait aussi qu'il y a la lampe, non? Bah en fait la lampe c'est le chien. Ça fait 13 jours que je cherche mon iPad. Il y en a pas. Si c'est le siège. Il va trop bien avec le siège l'iPad. C'est pas fini. Si? Au revoir. Non. Bon bah écoutez, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Si maintenant vous voulez un No Aesthetic Things 3, juste là-haut vous avez le sondage. Vous pouvez directement mettre oui ou non si vous en voulez un troisième. N'hésitez pas à vous abonner ou à activer la cloche de notification si maintenant ça vous fait plaisir. Vous n'êtes vraiment pas obligé à mettre un petit j'aime si vraiment cet épisode vous a plu. Mais en tout cas je vous dis bye et continuez ce que vous faites sur YouTube parce que sinon ça ne serait pas YouTube. Putain je parle beaucoup trop vite. Boum. Hey